Et salut tout le monde. Aujourd'hui, je vais vous apprendre, je vais pas vous apprendre à faire ce slime malheureusement, mais je vais vous apprendre à faire celui-là. Il est hyper bien. Je vous le conseille vivement. Il ne colle pas. Donc si vous le voulez ce slime, achetez-le à Action, pas cher. Donc, je vais le ranger et je vous apprends à faire celui-là. C'est simple, il vous faudra du Sanex Derme Protecteur, du Extra Total. Désolée pour la machine qui venait de dépasser de mon écran. Et d'un frigo, d'un réfrigérateur. Et de la peinture pour faire la couleur que vous voulez. Moi j'ai fait cette couleur, elle est magnifique. Et des paillettes si vous le souhaitez bien sûr. Vous allez commencer par mettre du Sanex. Voilà, dans votre petit truc. Voilà. Ensuite, vous allez mélanger avec un peu de peinture. Vous allez tremper un peu votre crayon dans la peinture et vous allez le tremper dans le savon pour que ça forme la couleur. Du coup, là, ça forme beaucoup la couleur. Je vais en remettre un peu. Du coup, je vais le faire en 2 fois et je vais les rassembler à la fin. Lui, franchement, il est nickel. Je le mets de côté. Voilà. Donc ça vous fait cette couleur déjà. Si vous ne l'avez pas vu, j'ai utilisé une brique de Lego pour faire mon slime. Si vous me suivez sur la chaîne, vous connaissez que je faisais des machines à bonbons. D'ailleurs, c'est rare que je fasse une vidéo sur le slime. Je sais pas pourquoi tout d'un coup, j'ai voulu faire du slime. Donc, je me suis cassé la tête à faire... j'ai testé plein de trucs avec du savon, tout. Et ça marchait pas. Et au bout d'un moment, je me suis découragée. Mais j'ai réessayé le lendemain et ça a marché. Donc, ça va faire cette couleur. Là, vous mélangez bien, n'est-ce pas? Vous allez prendre du extra. Vous en versez un tout petit peu. Attendez, pas sûr, je vais en verser dans le truc. Parce que ça m'arrive tout le temps d'en verser trop. Il n'y en a plus beaucoup. Je prends le reste. Parce que ma mère, quand il y en a... quand il y en a beaucoup, j'en mets trop. Et quand il n'y en a pas beaucoup, j'en mets pile le bon. Vous allez faire plein de petits zigouts dans votre slime. Attendez, voilà. Ensuite, vous allez mélanger, bien sûr. Là, ça commence à faire la pâte. Regardez. Super, non? Voilà, bon, là, ça vous fait à peu près la pâte. Je vais en reverser, je vais verser la fin. Bon sang, tu vas tomber ou pas? Faut que tu lessives. Je peux en verser trop. Voilà. Et je vais remélanger. Si vous voyez pas bien, là, ça commence à faire le slime. Donc, vous allez mélanger à peu près 5 minutes. Donc, moi, je vais mélanger. Donc là, voilà, je crois que j'ai assez mélangé. Alors, je vais mélanger 5 minutes. Ça allait être trop long. Vous mélangez dès que vous trouvez que ça fait à peu près la texture, vous arrêtez. Donc moi, je trouve que ça fait déjà la texture un peu. Donc là, vous allez mettre dans votre frigo pendant à peu près 1 ou 2 heures. Ouais, 2 heures, c'est mieux, je trouve. Donc, on se rejoint dès que je suis dans la cuisine. Donc là, vous allez mettre votre préparation dans le frigo. Donc, je vais le mettre... je vais le mettre en bas. Ici. Non, je vais le mettre en... Non, là où je pourrais le mettre. Allez, je vais le cacher là-dedans. Voilà, et on se rejoint
dès que les 2 heures sont passées. Allez. 2 heures plus tard. Donc, oui les amis, là ça fait presque 2 heures et quelques ma préparation. Et dans le réfrigérateur, on va voir ça tout de suite. Je referme, attendez 2 secondes. Voilà. Préparation, ça donne du coup ça. Pas mal. Juste à espérer si ça colle encore. Non, ça ne colle plus. Donc attendez, je vais la poser la caméra. Attendez 2 secondes. On va le faire par terre, c'est pas grave. Je vais vous toucher cette. Et puis c'est bien élastique. Au coup ça colle encore un peu. Attendez, je vais essayer de sortir ça tout de suite. Donc voilà, j'ai réussi à sortir. Est-ce que ça a marché? Ouais, il a bien marché, hein, franchement. Moi, je dis qu'il a marché. Il marche à la perfection. Donc moi, je vous le conseille vivement parce que, franchement, sans colle, il fallait juste de la lessive. Et d'ailleurs, je vous ai pas précisé, c'était pas obligé la lessive extra thermoprotecteur, je crois. Vous pouvez prendre les autres lessives. Et par contre, le shampoing, ouais, ça c'est obligé. Donc comme d'habitude, si la vidéo vous a plu, n'hésitez pas à liker, à vous abonner et surtout, bien sûr, à commenter. Ciao!